Bismillahirrahmanirrahim. Darabalakum masalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumi ya'qilun. Walittaba'al ladzina dzalamu ahwa'ahum bighairi 'ilm. Faman yahdi man adalla wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Ya zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalan ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa timatal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa wae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh misale min mamaliku ikum saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur atau berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing boro-boro dunya wa khairan yani amwal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh kasifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh amsalakum tegese sejenis sira kabeh minal akhrori sanging pira-pira sing merdeka wal makna uta maknane ku ngene wal istifhamu te istifham bi makna nafi kan ku maknane nafi al makna uta maknane ku ngene laisa ora ana apa mamalikum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh iku syuraka iku pira-pira sing nyekutoni laku maring sira kabeh utawa sing napa sing madani utawa sing melok ngatur ila akhiri tumeka maring dawuhe Allah taala indaku mungguhe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh pakai fam kok hale kaya apa tas alurang gawe sira kabeh badha mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah mbok gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku kedhe Allah. Kadalika iku mengkono-mengkono kabeh nufasilu nafsil ingsun. Al ayati ing pira-pira ayat. Nubayyu nuha tegese nerangno ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sepadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok li kaum min kedhe kaum atau li kaum yakilun kedhe kaum yakilun kang diakal sapa kaum manane ya tetep baru kang angen-angen sapa kaum. Bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh dolam kang padha dolim sapa alladzina bil isyraki kan nglakoni syirik. Oleh anut ahwa agum ing mu nafsune alladzina dolam, nafsune utawa selerane utawa kaamanane utawa trene supaya ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Faman mongko te sapa yahdi iku iso ngekeki petunjuk sapa man ing wong Abdullah kang esatno sapa Allah. Maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud lagu maring la hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud lagu maring man maksudnya la hadiah illallah maksudnya la hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud lagu kediman manane ya illallah tentu wa malah lan ora ana iku wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh utawa kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillah saking siksane ya terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manusa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ya ngono ya.
Terus amsal niku pokoknya nopo nggih. Cara wong Yogya kok. Contoh sing go perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan kaya Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek gak bener kok mangane. Apa? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpamaan enggak diterjemah. Apa? Perbandingan. Sudah bahasa Indonesia perbandingan. Apa analogi, kias, Misalnya begini. Saya ini punya uang 1 juta milik saya. Atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak berhaknya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. Nopo? Kowe di bojo kan ra yo lek wong yo nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya udah boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik saya. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disaingi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa, sing gawe langit bumi ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ora oleh ana wong sing setara mbek kowe kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara, yaitu rupane berhala utawa Yesus atau siapa saja. Paham sing maksud? Iya. Lha iku jenenge apa? Apa kan? Basa Jawa, bocah kampung. Nah, basa Indonesia ini perbandingan bocah. Tapi ahli swarga wong goblok barang dunia ben swarga. Aksaru ahli jannah al-bulhu. Sing akeh swarga wong goblok. Jadi kemungkinannya kula di Mustafa dhisik Mustafa. Perkarane kok nyambut kula. Jadi kok nyapu sih maksudnya ora putus. Lumayan. Ya kan ya, oke sampeyan lebu sik. Saponi sik terus apa? Aku lagi apa? Tapi swarga wis resik ya. Apa jenenge? Enggak ini penting. Napa jenenge? Apa ge Pak? Cara Jawa. Iki Jawa nak manani iku masalah niku perumpamaan, ora perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh jadi dianggap trimo umpama ngenyek to ora? Umpama barang sing gak nyata ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti gak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini, boleh gak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sakarep-karep ide, ada enggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, muga utek kok eleke ngono mesti. Semper kok anti. Napa niku jenenge? Ora iso orane wong musyrik cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Nyata. Ya makane cuma nane umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknani rasa sadar, cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa ya? Tandingan. Tandingan. Kayak partai politik kan. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolok ukur sama Allah. Kadar ribuwahul amsal kados niku napa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum biqadariya fahtamala sayyidu zabata rabbiyal mayu ituna ali finarib wa akhliyatina mata inzabatum itu. Terus kadar ribuwahul haqqo wal batil. Sapa zabatu fadabu sufa wa amma yan fauna safa'am kusufil arab. Kadar ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama tapi real. Misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab Hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin.
Ya. Afa yubi hula ka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, gua aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain, misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu sing khas miliknya Allah, yaitu sifat rububiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti ke Fir'aun. Mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya Allah. Jadi dikit, paham nggak maksud? Mulanya kena sujud itu yang penting, sujud ning pangeran penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem ning pangeran sujud. Tapi kira usah ngerasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak kok pangeran. Meskipun kira perlu ngerasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngerasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin bun neraka iku mokal ta jan. Mergo neraka iku wae wong kafir. Dadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran, ora wae muga-muga leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarep wong mukmin bun neraka, wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah direke mlebu yo salah alamat wong ora nggone kok dileboni. Lah iku kaya donga muga-muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamatem. Lah diusir kon neraka jenenge syafaat. Napa? Dadi sausé dicocokno identitasé ternyata kowe mukmin. Terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sami sekolah darah tetep ditokno. Terus kalau sahabat sing bantah. Ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha, sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha, yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sidik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetap swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah, karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Buktinya wong kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ, karena ini tidak apa, tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Kita kudu yakin bahwa neraka itu udah sebuah biaya caranya. Kok yakin mlebu tuh? Mesti yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita, karena itu udah alamat kita. Mau kita itu mlebu, tapi orang beralamat situ. Mulane Nabi ya ono sing bantah. Ya kurang ajar Nabi jadi dibantah. Tapi ya ono barokah mung ora dibantah ora diterangno. Dadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat dunub. Tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api, akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai, dia nanti masuk surga. Mengenai cara madzhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Lalu itu masyhur itu logikanya gini, pletong itu kan sering campur tanah terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng biduan kan mungkin dulu nyun sewu kan dipakai pletong, dipakai nopo kotoran terus jadi boto. Cara madzhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo? Dari pletong. Atau misalnya gas nopo sing gas yang saking kotoran itu biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah, cara Imam Syafi'i itu enggak suci. Tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran, berarti ngalami takfir pensucian. Nanti kita arah wudhu, rantuk banyu, rantuk turok. Setelah itu tak kau neng LPG itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teletong suci. Biogas orang madzhab Abu Hanifah itu cara berpikir Abu Hanifah.
Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak itu bening haram lah tetap mater. Apa kang jenenge Amsal itu jenenge? Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa banyak keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Buatan bahasa Jawa sering salah kan. Di saya aku digawe menghormat mbek keraton, dadi ra pas-pas lah aku diomongno. Apa kan? Tak contoh namanya misalnya gini. Enggak, ini masalah Quran Kang, sekali salah neraka. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak, zaman Kanjeng Nabi di tengene Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak, kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh, urusan kita banyak, kasus kita banyak. Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un ujab. Ini aneh, urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan, dikasih. Ini gue tinggal ayat nih gitu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fihi surokau mutasyabisuna warojulan salamal dirojul hal astawiyani masalah terus alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato ya di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona. Ya kecerdasan berargumen. Tapi saya roto-roto gak warasatul anbiya itu goblok-goblok. Ngane ngafir nongong, sekap mobil kan. Itu musibah tenan cara-cara, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum maksudnya. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, seneng mana? Ya seneng satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti marah semua, bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak. Ya milih satu Muhammad. Lah Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya gitu-gitu bingung gue. Oke mak Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa mau? Ayat tuh dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna warojulan salamal dirojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyakisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal dirojul, hanya milik satu majikan. Enak mana? Mereka sadar, wah, dimajikan akeh repot. Terus Allah ngendikan alhamdulillah, manis clear semua pikiran kita sama. Orang kepengen lebih atasan banyak. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Itu apa jenenge? Itu udah umum lah, nyata lah maksudnya. Mulane kula keberatan di mana ini, Pak? Ora tau bener kok, Mas. Mulane kok pengen andel terus keberatan. Jenenge wong soleh, tapi nak ngomong ora tau bener. Wong soleh tok. Apa, Mas? Wong soleh juga hormati kan. Walah terang hormati wong soleh. Tapi anak wong soleh kadang yang menyesatkan perkarane gak tau mikir wong soleh. Mulane cara ahli hadis. Cara ahli hadis ngene-ngene. Misale Rugen kok ning perapatan merokokan dangan-dangan. Mustafa men ning masjid itikaf. Iku nak bodoni, iku dosa Mustafa. Perkarane nak bodoni wong ngandel mergo pegane ning masjid. Nak Rugen kan serang ngandel mergo ning perapatan. Iku dosane gede. Mustafa. Dadi cara ahli hadis wong uteke rawi hadis saleh mbek ra saleh. Iku sing dibenci sing saleh. Mergo jare ahli hadis cobane agama mulai dhisik wong berpenampilan saleh. Mergo nek Isra saleh kan ora ono ngandel kok ning perapatan. Lho Dimas Kanjeng cara ora tau istighosah iso bodoni wong. Nganti iso bodoni wong mergo serbanan jubah pegaweane istighosah terus ono acara ritual yatim. Iya. Cara awale ning perapatan rokokan ngalor ngidul terus ngeflag. Ayo nanam duit nenganku ngandel gak kira-kira. Ndak jawab. Beneran yang hadis mulai dhisik agama kurbane wong sing berpenampilan soalnya dia tinggal pola agama. Ahli hadis ora aku lho ngono bae lho. Ahli hadis paling diedeng nek ana wong khusuk jebule bodho. Pol gedine. Wis tak bedheki ya Dimas Kanjeng katokan cekak terus ning perapatan. Paham ya? Terus bunga-bunga investasi ning nggonku. Engko tak gandakno. Kira-kira payu to. Tapi nek ibu-ibu wiridan istighosah atau saged Jumat ritual
penyantunan yatim piatu, serbanan, omongan hati-hati terus sampai. Dia tindel gara-gara kedok soleh tak kedok preman. Kedok soleh. Mulai hadis uang kelepol, nabi soleh. Jebule ra bener uang, ahli hadis ora aku. Masalah cara ahli hadis nopo. Jadi cara ahli hadis wong nak rapati alim kudu kon ketok biasa. Bahaya nak ngomong bibel jebule melingkar. Ora sesuai. Ya wong hafal Quran ra darane anak sunah Rasul. Trimo cingkrang darane sunah Rasul. Saiki nabi ku hafal Quran. Dene milih sunah sing ora pati abot. Oke, kita ngakoni dekne cingkrang sunah Rasul, tapi sing hafal Quran yo luwih. Mosok ngapal Quran angel lho ngapal Quran ku. Mustofa lho Gus Allah kon setor ning nggonku nak ra 18 tahun. Mbok khatam ora maksud. Maksudnya ora perkara goblok, kang saking khusyuke maca nangis. Senengam kok suhu. Senengam kok apa? Suhu. Terus mandir fattaqunna terus nangis. Ono kok mesti nangis? Yo tok iku loten neraka. Iku apa jenenge masalah apa jenenge? Amolane wong ora usah khusuk nemen-nemen. Dhisik Quran wae gelem ngandani wong kafir. Lakum ne tengene tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun iki ora kula ora bahak niki dawuh tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun. Dadi nabi bisa sabar tenan. Wong kafir ning komunitas jenenge Darunat Doa iku ning komunitas kafir mbek nabi diparani. Mereka kan pertama wantola qalmala minhum animsu wasbiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yurad. Jadi ketika Nabi menggulirkan satu faham, nak Tuhan itu satu, mereka pun bergerak rapat. Iya Muhammad kok gerakan Tuhan satu. Repot kita. Tuhan kita kan biasa banyak. Wantola qalmala minhum ayo kita rapat. Animsu wasbiru ala alihatikum. Kita harus sabar, kita harus komitmen bahwa Tuhan kita ini harus tetap banyak. Lu di rapat itu Nabi gak diundang datang. Ayo adu argumentasi. Terus Nabi diwari pangeran wa darabalakum darabau matalar rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Ternyata orang kafir ya dites ngono tok. Kamu seneng enggak punya majikan banyak, perintahnya macam-macam, mereka memaksa nuruti semua. Sama satu majikan saja. Ya senang satu majikan, terus Allah itu ketua kamu, Tuhan itu ketua kamu, pimpinan kamu. Kalau banyak terus piye? Nah perintahnya gitu-gitu. Akhirnya mereka sadar, terus Quran menanya alhamdulillah. Jadi itu Nabi itu luar biasa sabarnya tuh. Orang terus mutung. Ya saya ini mutung. Wandani ranurut, kandani ranurut. Dasar celek. Yo kiai ini sing elek. Wong sunah Rasul kon sabar kok. Lah kula nuruti mutung ngaji-ngaji kan ngaji ada to kok rembang rene tegal turu Mustofa mutung. Ning arep kowe iso turu cara go guri kaya apa. Ya tapi ono wong turunan hebat lah, Gus Dur turunan yo hebat. Lan nek ana ana koyo napa Gus Dur, dari turu tapi ono ngomong iku paham. Mesti paham nek ono ngomong ra paham isine. Pasti paham nek mau ngomong tapi ora paham apa isine. Ora putih ora keramat. Lha iku jenenge masal. Apa? Mosok iso darani perumpamaan umpama mboten. Orang itu akan sadar dengan masal tadi akan katus hikam loh. Mana aka antat da'ya mimma laisa laka mimma lil makhlukin. Apa yubihu laka antat da'ya wa huwa rabbul alamin. Allah melarang kamu ngaku barang yang milik orang. Misalnya HP cinta aku kan enggak boleh. Wong ngaku wae barange wong ora oleh bukan ngaku sing sifate Allah. Kayak Allah itu kan rububiyah, punya hak yaf'aluma. Kowe ora oleh sebagai manusia terserah kowe. Ora oleh misalnya aku di santri kita dongakno manfaat iki ora oleh kok koyo pangerane nentokno. Ya sempo terserah pangeran. Ora oleh koyo kiai-kiai sing terlalu fakih kok. Iki tak dongakno manfaat iki wani aku tak dongakno kuwi. Lagi pangeran tapi nentokno manfaat. Amatir kang kiai ora usah durang raman tibarno ora wis. Ora pangeran ra iso kan. Kadang santri misalnya Ruben tak senengi, Mustafa tak senengi dulu ngaji dulu. Misalnya tak gedingi turu, jebule pas turu ngipi ketemu Nabi sing ngrasa apa. Wong ngipi junub yo ora. Pokoke ora roh ngono ae, pokoke manusa ora roh ngono wae, sing roh mau pengen. Sifat serba tahu itu hanya milik Allah. Ya sudah kita tidak perlu merasa serba tahu.
Makanya afalibi kula ka antadaiya wa huwa rabbul alamin. Bagaimana mungkin kamu mengklaim sifatnya Allah ngaku barangnya wong ora oleh, pemene barangnya. Lah pangeran nak nerangno ngoten pakai masal. Kamu ini pernah enggak punya barang kemudian orang lain setara dengan kamu dalam pengoperasian barang itu? Wong kafir ditanya gitu, ya ora oleh, mata waeku ya aku paling berhak. Lalu alam raya ini milik Allah, semua milik Allah. Masa Allah yang memiliki, kemudian ada zat lain atau benda lain yang setara dengan Allah. Akhirnya mereka sadar, oh nak ngono syirik itu logika yang salah. Terus mereka tobat. Itu termasuk sabari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Murah-murah ning tareh Nabi kaum kafir terus wah tak dalail 1 tahun rawuh. Nah, ada wong alim ora pati seneng poso, dasar ora kuat poso. Tapi memang secara tarikh itu memang orang alim itu hujah. Tapi umpama ya hujah ya poso luwih apik. Tapi kalau dikondok kalau nak poso terus iku Gus utek ler dulu ya elek ngono. Jadi uteke terus apa? Mulane dalail ibadah, kok wis ora iso hujah ya ora dalail ya ora poso. Tambah elek meneh. Wis rontok-rontok ana wong. Apa masalah? Aku orang ketemu mana? Gambaran. Murah gambaran nyata, aku gambaran. Loh, aku takut. Saya punya barang, itu orang lain tidak boleh sok menguasai barang ini itu gambaran apa nyata? Nyata kok. Mulai aku mau darah di gambar. Nyata enggak? Nah. Iya, sore somana nih. Ini orang iso. Tapi lagi kuno mana nih umpomo, tapi curi kulon cuma ngalim umpomo piye, nyata kok darane. Apa kan? Oh iya. Bodoh, pokoknya paham ya, pokoknya ngono gue. Ya seperti itu, pokoknya agar paham ya seperti itu. Kadali kau mengkono kabeh fasilun rang ingsun. Kadali kau mengkono kabeh fasilun rang ingsun ala ayat ing boro ayat. Nubayyinuha satu segi. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifan. Mulane kula suwun nggih pokoke sing ngaji kula nu nak kepengin iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakini nabi ku bayina. Bayina ku banget jelasin. Pokoke nabi nak ngendikan itu logika hak, logika kebenaran itu jelas sekali. Sampai wong kafir wae gak berkutik. Mergo nak gawe logika itu masuk akal. Problem kita sekarang kalau soleh kok terus nane itikaf di masjid wiridan, tapi uteke ora mlaku. Itu ya harus kamu hormati kan, tapi dia tidak bisa makili warasatul anbiya dari segi hujjah. Mergo piye hujjah iku watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala kaumi. Hujjah itu harus diadu sama kaum, sama yang berbeda. Enggak bisa kamu menobatkan orang hanya dari masjid, dari kamar, mbok dungani, mbok wiridno ora iso. Kudu pernah adu argumentasi. Lah sekarang kalau enggak debat terbuka, setidaknya sama-sama dilempar logika Tuhan satu dengan logika tiga kita lempar. Kita lempar di pasaran, lewat internet atau lewat ngaji, lewat terbuka. Nanti kan kelihatan mana yang lebih kuat, paham ya? Karena tadi logika Tuhan tiga, misalnya kalau Tuhan tiga lalu yang paling kuat siapa? Yang bapaknya. Ya berarti ketuanya bapaknya, berarti yang dua anak buah, berarti gak jadi Tuhan. Pokoknya apapun itu, gak boleh kan? Kalau kamu sendiri uzilah dewan mergo ngrasa saleh itu menentang sunnah rasul. Semua rasul itu memproklamirkan diri kalau dia rasul dan dia membuka diri dan setiap ayat Allah disebut inna fi dzalika ayat. Ini ayat harus kamu ketahui. Makanya ulama itu anti uzlah. Sehingga mengatakan kitmanul ilmi itu dosa besar. Kalau uzlah itu hatinya saja. Saya secara hati uzlah. Meskipun saya kumpul jenengan hati kula mboten ate eling jenengan. Ya joge era aku tau eling kowe mboten ate. Eling pangeran, eling pangeran diutus eling Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dititipi kowe lah bulet. Bulet yang dititipi. Repot. Sing iki kan nabi. Titip hak bibi umatku. Akhirnya samina. Jane kita oleh protes. Tapi piye sing ngendikan Kanjeng Nabi tope ngono badhe kabudut ngendikan umati. Mergo beres ora do bulet tuh beres ora disam. Terus karwan apik ora ngarah Nabi ngendikan apa? Umati. Gara-gara bulat tuh. Mana orang kiai di umat bulat kok tersiksa, nabi sebagai seorang nabi bulat kok tersiksa, biasa aja. Dah ngono lagi. Contoh gampang itu begini misalnya, Nabi Musa itu pernah debat sama Fir'aun. Perdebatan satu begini di depan umum. Saya ulang lagi ini di depan umum. Musa, lalu Tuhan kamu itu siapa? Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun cek ini.
Oke, kalau Tuhan kamu itu Tuhannya bumi, saya berkali-kali jalan-jalan kemana-mana. Ma'alim tulakum min ilahin wa ini. Kamu tahu kan di sini yang dituhankan saya tok. Oke, ya. Terus Fir'aun masih membuka satu logika. Tuhan saya menghuni langit, kata Musa. Haman diceluk, Haman, ibni li sorhal ali ablughul asbab masyhur ya Haman ibni li sorhal ali ablughul asbab samawati fa'atol ya ila ilahi Musa. Haman, saya bangunkan piramida yang tinggi, saya ingin melihat di langit, betulkah ada Tuhan Musa? Ini kan jelimet, karena nanti kalau piramida dibangun, Fir'aun naik pun kan nggak pernah melihat Tuhan, dia tetap akan GR, yang Tuhan saya, ternyata setelah saya bikin piramida, di atas juga nggak ada. Apa yang bisa mengalahkan Fir'aun? Adalah hujjah. Akhirnya Nabi Musa merasa mensifati Tuhan, Tuhannya langit bumi itu nggak efektif. Dalam konteks melawan siapa? Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa ngetikan gini, ya sudah gini aja, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awalin, yang menuhani nenek moyang kamu. Itu langsung KO Fir'aun. Karena umatnya Fir'aun baru sadar kalau Fir'aun Tuhan, babanya tanpa Tuhan dong. Kan Tuhannya datang terlambat. Mereka tahu Fir'aun punya bapak, punya mbak. Kalau sekarang Fir'aun Tuhan berarti babanya tanpa Tuhan, karena Tuhannya lahir kemudian. Kalau Yesus Tuhan jangan lahir di bumi dong, gak melok gawe jadi pangeran. Sekarang Tuhan Yesus lahirnya di bumi. Lalu sebelum ada Yesus, bumi yang gak bikin siapa? Kan Tuhannya baru lahir. Nah itu terus banyak anggota kerajaan yang iman. Ini yang nantinya jadi cerita wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumun imanahu. Karena ketika debat itu kelihatan kualitasnya Musa jauh di atas kualitas siapa? Fir'aun. Makanya mereka diam-diam iman. Makanya hujah itu kuat sekali karena orang nggak bisa bantah. Badina wong soleh sing khusyuk. Iku akeh wong kafir astagfirullahaladzim. Ning atine ngono to. Ceritane ana wong pegane di sini astagfirullah wong anak turun ke ora. Ora tahu kepikiran bikin perda apa sing iso menghalau wong zina, tak gerakan apa wong iki semua wong. Mulan bener ahli hadis, wali hadis ana wong soleh fatwa pamuk tenan. Iki meneng ae tika virus kecangkem manus mbah meneng mawon. Ku penting pola ahli hadis. Tapi aja aku lho, ora aku lho, ahli hadis. Masyhur. Imam Malik itu selawase ning Masjid Madinah tukang itikaf, tukang mulang. Itu ada orang di komunitas Masjid Madinah. Wajadtu fil Madinati mi'ata faqih. Saya di Madinah menemukan mi'ata aminin. Saya di Masjid Madinah menemukan 100 orang bisa dipercaya. Lawi itu minu ala baitil mal la tamanu. Kalau saya aja diberi kekuasaan mengelola baitul mal pasti bisa dipercaya. Ma akhadtu minhum al hadis, tapi saya tidak pernah mengambil hadis dari mereka. 5 ya Malik dari laisu min ahli karena mereka ada ahlinya. Nah, ahlinya kan takoki cara wong nate ditakoki wong ra alim takoki ora. Masyhur. Jadi orang cerita, perang Siffin ini Abdul bin Mas'ud itu bela Ali. Jadi asing ahli hadis. Ya, oh gede urip pernah ya. Mergo guyonan-guyonan itu perang Siffin tahun sekian, zaman itu Abdul bin Mas'ud itu kabundul. Lah nek melok perang Siffin berarti dia tani meneh. Orang ahli hadis kan ngerti tanggal-tanggal napa? Ngerti napa? Tanggal-tanggal. Sehingga ahli hadis itu tahu betul kalau ada rawi kok kewalik. Itu tahu betul. Makanya ahli hadis itu gak mungkin nyon saya misalnya orang Syiah bilang, kalau orang Syiah kalau provokasi kan gini. Kok iso Abu Bakar jadi penggantinya Nabi? Nabi itu dia putu, kok iso keliyo? Wong ana putune kok keliyo misalnya. Wong ana putune kok yaitu Said Hasan Husain kan putune Kanjeng Nabi. Wong ana putune kok keliyo. Nah, ahli hadis cara berpikir sederhana. Sayyidah Fatimah itu nikah itu tahun ketiga Hijriah. Pas Nabi Sugeng itu Said Hasan Husain itu cek umur 7 tahun, 6 tahun. Nabi salatnya cek ditumpahi be Said Hasan Husain. Bahkan masih udah kena apa uyahe bayi lanang mau disirati tok. Mergo wong roh kabeh pas Said Hasan nguyuh ning pangkuane Kanjeng Nabi. Ya torok-cor iku menjejak cilik. Nah, saya umur segitu mungkin enggak jadi pengganti Rasulullah dalam hukum Islam, ngejek sobi. Paham ya? Nah, tapi nak kowe wong khusyuk lunak-lunak mesti kandhani. Sing bener ku sih ya, jajal mbah ana putu kok keliyo. Kowe ikhlas mbah nek ana putu kok wong keliyo. Ora ikhlas sing ana putune jek keliyo. Kan gak mikir ngono, Mas. Paham? Terus berhubung dia khusyuk, ngandani wong, ngandel meneh kan wong khusyuk. Ngono maksud. Paham? Tapi nek ora khusyuk kan ora wong ngandel. Mulane saranku, kan ora pati ngalim cukup khusyuk teman-teman. Kuwatirku nek omong kamu sing keliru ku tidak. Kaya kasusnya Dimas Kanjeng iki. Umpama dekne preman, gak iso gak ngumpul dhuwit sebanyak itu. Jawab.
Tidak bisa, biar gara-gara berkedok khusyuk. Tapi ojo terus kowe ra khusyuk, ojo kan seneng kok nantang perkara. Mesti ojo fatwa, kalau tidak khusyuk jangan fatwa. Itu ahli sunnah dari Abu Bakar Umar. Toh ahli sunnah tetap menghormati ahlul bait. Enggak ada ceritanya ahli sunnah benci ahlul bait. Pasti menghormati ahlul bait. Kita pasti meyakini khamisul khulafa itu ya Sayyid Hasan. Kita sangat menghormati. Kumpulan juga ada tek-tek pidato di Sayyid Hasan Husain karena saya pengagum beliau. Cuma nak pas iku kok mengganti siapa? Rasulullah itu secara umur boten karena masih kecil sekali. Pun kalau terus nol ya. Kadzalika nufassirul ayati liqaumi ya'qilun. Bagi wong sing ya wis akhire Musa sinten Firaun sak balane krosok nak pangeran itu. Apa? Boten Firaun. Mergo nak pangerane Firaun terlambat datang. Mergo babae berarti tanpa pangeran itu jenenge cerdas. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Ya sama seperti Nabi Ibrahim. Pangeranmu sapa jare Namrud. Pangeranku sing uripno sing matekno. Jare Namrud mek penjara loro, sisi tok ditekek, sisi tok dibar. Lho aku mateni yo iso, uripno yo iso lagi cek urip. Ya kan kowe ra iso nerangno wong sableng, ini ndak menghidupi ngembar kan gak iso wong sableng ngono kok. Akhirnya enggak ganti debat ae, ganti pasal. Pangeranku sing jalakno srengenge dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan, sekali-kali ke barat ke timur. Kan gak iso fabuital tadi. Jadi debat itu gak usah kowe ngomong tahqiq-tahqiqan tapi yang penting ku nak kira-kira mandi yo genti aja kok. Ndak seperti itu maksud saya piye wong sableng kok maksud-maksudan. Wis pokoke genti alat debat ngono ae. Kayak Nabi Musa tadi ketika mensifati Allah Tuhannya langit dan bumi kan Firaun enggak mau kalah. Karena dia merasa yang menuhani langit dan terus digenti. Kalau gitu yang menuhani mbah-mbah kamu, nenek moyang kamu. Wah semuanya itu orang mesti mikir kalau Fir'aun Tuhan berarti nggak ada generasi sebelum Fir'aun. Lagi kalau Fir'aun Tuhan harusnya kan nggak ada orang atau manusia atau generasi sebelum Fir'aun karena semua makhluk menunggu adanya Nah Tuhannya wis terlambat gini. Lalu orang-orang dulu Tuhannya siapa? Ya itu akhirnya hadirin sadar kalau Fir'aun itu udah Tuhan. Semenjak itu banyak yang mengkhianati Fir'aun. Itu disebut waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumun apa? Iman. Nah ini orang-orang yang akhirnya mengkhianati siapa? Fir'aun. Ketika ada rapat untuk membunuh Musa dan Musa masih di Mesir, yang ikut rapat membocorkan ke Musa. Disebut wajah arojulum min aqsal madinati apa? Yas'a. Qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhrus inni laka minan nasih. Jadi apa? Berdebat karena dia sudah apa? Iman, makanya ketika ada rapat membunuh Musa, orang-orang yang ikut rapat tadi pagi sudah membocorkan ke siapa? Musa. Barokahnya apa? Karena sudah iman. Kenapa iman? Karena dia menyaksikan perdebatan Musa dan Fir'aun. Dan secara skor Fir'aun itu gak levelnya. Ini yang diyakini ahlul ilm. Dan itu yang ada di Quran. Tapi wong Islam itu rata-rata seneng sing rontok, sing seru. Sehingga sing diceritakan menangi Musa itu pas adu kedija. Ya, iku sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un yo ana Qur'ane, tapi sakjane iku tanpa iku pun wis menang. Tapi berhubung Allah pirsa sebagian umatku senengnya seru-serunan. Akhirnya dituruti juga sing model seru-serunan. Tapi ajane ahlul ilmu gak butuh itu, paham berapa? Gak butuh sing seru niku. Mergo wis bener. Fa'aki mongko jumeneng sira ya Muhammad wa Muhammad. Fa'aki mongko ndako sira ya Muhammad wa Muhammad wajah kae wajah sira. Lidini ketia agama Hanifan Khalid cecek mailan tegese ingkang condong ilahi maring adinil khalis. Akhlis tegese murnekno sira dinaka ing agama sira. Terus lillahi krana Allah sarasan antayo sira wa manan wong tapi akan ada sapa man kaya sira. Agama iku apa fitrah Allah iku fitrah Allah khilqatahu tegese penciptaane Allah alatikan. Fatara kamu segawe sapa Allah taala anasa yang manusa ale ing atase fitrah. Wa ya te fitratun nas ya dinuhu berarti fitratullah mana fitratullah linnas atau fitratun nas bi fitratillah nggih sami. Iku dinuhu iku agamane Allah ilzamu tegese netekono sira ing fitratullah.
La tabdila ora ana pencipta, ora ana penggantian ku mujud di khalqillah kedue aturane pangeran, manane ciptaane pangeran, aturane pangeran eli dinihi tegese krana agamane pangeran. Ela tubadilu tegese aja geman ganti sira ku ing din. Atas nyata nggih hujah Kanjeng Nabi Malik kula contohno nggih. Orang kalau perang itu kan takut mati. Yang namanya perang itu kan potensinya mati. Itu dulu sahabat-sahabat itu kemudian ada syair itu terkenal sekali. Itu begini kalau motivasi perang disebut ini. Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Kalau ngapal syair itu bapak Rian sering mau syair. Meskipun itu syair yang sudah dimodifikasi dari dawuh-dawuh Nabi, karena Nabi itu tidak mau menghentikan apa? Syair. Apa tadi saya pertama ngene apa? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati dengan pedang, toh nanti tetap mati dengan yang lainnya. Wa malam yamut bisayfi toh mesti mata. Kan orang enggak ikut perang kan takut mati. Okay. Orang enggak ikut perang itu kan karena takut mati. Lalu mati sendiri bisa dihindari enggak? Kan enggak bisa. Paham ya? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati karena pedang, mati dengan cara yang lain atau dengan sebab yang lain. Mu'ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Mungkin penyebab mati itu banyak tapi tetap saja mati. Itu dulu bahkan perang yang menakutkan saja itu kekuatan argumentasi menjadikan orang itu ya biasa saja perang dulu zaman siapa sahabat. Ketika misalnya Nabi mencontohkan begini, ini bukti bahwa Nabi itu hujjatullah al-balighah. Saya punya kitab namanya Hujjatullah al-balighah. Di situ ada argumentasi para nabi mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Oh, saya punya kitab banyak, ada Hujjatullah al-balighah, ada Hujjatullah alal alamin. Kebetulan saya sering baca dan paham. Mesti ora paham-pahaman, paham tenang. Ini bukan karena sombong ya. Wong ngomong kayak kula nu penting, sing hasud ben nyaingi, sing jadi seru. Coba hasud terus gremeng tok ora gelem menapa. Nyaingi. Sing seneng tambah percaya. Ketika Nabi ngendikan al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk neraka. Logika iba manusia akan mengatakan ya Rasulullah hada al-qatil fama balul maqtul. Oke, kalau yang membunuh di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu yang terbunuh dosanya apa? Dia kan korban, ngapain tetap di neraka? Ini dalam konteks orang duel ya, orang duel. Dia orang apa? Duel. Nabi jawabannya tadi kan pertanyaan hanya berdasar iba. Oke, kalau yang mati di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu dosanya yang terbunuh apa? Jawabnya Nabi enak. Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia sebetulnya mentalnya juga pembunuh, cuma nasibnya sial saja dia terbunuh. Dalam konteks orang duel itu kan sama-sama mentalnya qatil ya enggak? Orang duel itu semua mentalnya qatil apa maktul? Qatil pembunuh semua, cuma nasibnya dia maktul. Berarti maktul itu status sejati apa status enggak? Maktul itu nasib. Statusnya dia tetap qatil. Itu hebatnya Rasulullah. Ya saya ulang lagi, ada orang duel sama-sama bawa pedang. Fal qatil wal maqtul finnar, yang membunuh maupun yang dibunuh di duel loh ya sarannya ya, jangan tidur terus dibunuh. Misalnya Ruhin turu tak sebelah, maqtul ini. Tapi kalau dia duel terus dia mati. Dia mentalnya qatil, nasibnya maqtul. Dia mentalnya pembunuh tapi nasibnya terbunuh. Makanya dia tetap di neraka karena hakikat mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya terbunuh. Paham ya? Makanya menurut saya, aku ora perlu saatnya tokoh-tokoh politik sing kalah atau ragu. Mentalnya mengalahkan dia, nasibnya kalah. Jadi gak perlu gue ibadah, dia mentalnya juga ingin mengalahkan. Cuma nasibnya kalah. Mana kalau nunggu ya kadang ya sakit kayak cilik, nak hasut ya sakit. Kadang-kadang mentalnya ya kompetisi. Cuma nasibnya kalah. Tapi gue gedingi keliru, kan kompetisi dalam kesalahan. Bedanya kan itu toh. Tapi nak mereka hasut harus kamu luruskan. Sami mbah ambisine sami cuma nasibnya mriku. Nah hasutnya kena-menen delekno. Bagi kula niki bukan saya korbannya. Saya kenapa harus menerangkan ini karena korbannya itu guru saya, kadang guru. Saya tuh masih ingat zaman Mbak Sahal, zaman Mbak Mun cek kerso ngendikan banyak. Lah yo iki cilik iki gede do hasut malah loro, duwe ra duwe bener gak duwe. Kayak aku jadi kayak gede, mau bener untung jadi kayak gede.
Dewe bahasa Ali kok tadi. Ya karena tadi ya kadang-kadang itu setelah dia gede bawa mobil terus pidato ya dia bisa berjuang kuwi ku melaku kiai babu kuncing berjuang melaku ora kok kiai saya numpak mobil bila kiai dhisik lah cara menangi di mobil numpak mobil dhisik numpak mobil sapa mau digo kasut mek kiai sing numpak mobil ku critane tok kiai zaman dhisik mak melaku ke mondok ke berjuang yang melaku 10 kilo gak go mobil mau sangu karak ora kok kiai saiki go mobil marunge ning go kasut bang kasut e go alat Kulo bolak-balik do mengiki cilik. Makanya ini kan masalah. Nak cara kulo nggih nate kiye cilik, saiki lah kulo nggih rasa cilik. Hasud iku pokoke penyakit elek. Dia rasa hasud. Wis biasa wae nek ana kiye gede alhamdulillah ana sing gede, nek ana sing cilik ya alhamdulillah ana sing cilik. Wong cilik fil jannah gede gitu kok. Ya, tapi gara-gara wae. Nek kulo suwun nggih pokoke nak cilik aja hasud, nak gede aja sombong. Nak cilik ora usah diperengi sombong, wis ora iso sombong kan. Wong diutang wis ora iso sombong. Bingung ora iso. Ya gede aja kon tawadhu, angel kang lagi gede kok kongkon tawadhu. Tadi yang dihitung Allah itu mental ya. Mentalnya itu apa? Mentalnya mengalahkan. Meskipun dia kecil, kalau mentalnya mengalahkan ya dihitung al-bukhlib, orang yang ingin menang sendiri. Karena tadi saat kiai cilik ngerasani kiai gede, mentalnya dia itu kan menjatuhkan orang lain. Berarti mentalnya dia itu menjatuhkan. Enggak begitu. Tapi kamu tidak usah benci, cuma kita ingatkan supaya kita ini enak semua. Coba pepet cilik terus ngasuti sing gede. Berarti wong mesti gawe sing gede. Wis mesti. Soal ini dunia Quran wong gawe gede, Allah gawe gede barwani. Kono dunia kitab wong gawe gede bangun bahasa. Orang akhirnya harus menerima. Iku kersane pangeran apa? Terus ngono pangeran tiap angkatan zaman Imam Syafi'i gitu. Orang gawe Imam Syafi'i gede. Imam Syafi'i wonge gaya kan boten kados kula. Gua ya nepol Imam Syafi'i, tapi wong soleh. Itu orang-orang yang sowan beliau karena kalah debat. Itu aslinya mau kalah, tetap kepengen debat. Bar gremeng. Wah, kayak Ane Syafi'i jero saiki kan. Awas apa-apa tak jotos. Ini bahasa aslinya. Wong Arab kan wong Mesir kan dia hidup di Mesir Imam Syafi'i setelah debat. Itu bahasanya mau jotosi. Kulo ora sak jeneng-jenenge rong, kulo sering maca tarek. Kita tak terangno ora paham, bar ya lali. Walhasil, tapi pas debat itu dia kalah. Terus si orang tadi ini gelala pas ngeremeng ketemu murid Imam Syafi'i, lapor ke Imam Syafi'i. Ya Aba Abdillah, orang yang tadi tak tunduk sama Anda, dia tuh mal protes. Muni ya yo mau ngarepe jenengan. Jadi Imam Syafi'i lucu. Berarti aku hebat. Aku karismatik. Wong sing gedenge ning arep rawani. Jadi Imam Syafi'i nak dirasani wong seneng. Berarti aku wibawa, nak ning arep rawani. Iku Imam Syafi'i. Jadi dia pikirannya positif. Ya mestinya diceritani dirasani wong kan gedeng. Imam Syafi'i seneng. Nanti ngerasani berarti di depannya enggak. Berarti aku wibawa. Jadi butine ning arepku rawani. Wani ini ning wuri. Berarti aku wibawa. Itu Imam Syafi'i ku gak tahu. Wah munafik ning arepku nyucuk jebule ning gune rendah. Berarti aku wibawa. Imam Syafi'i wong lucu. Justru cara berpikir dia unik. Masyhur. Akhirnya dia gawe syair kula apal syair. An-nasu syauq, manusia itu kayak bunga mawar. Ya manusia itu kayak bunga mawar, itu masyhur. Bunga mawar itu adalah lainun itu lemas. Idza nadhuru kalau hanya mereka melihat. Tapi kasar kalau mereka pegang. Jadi manusia itu delok ado, engko ora asik. Wong marung, misalnya wong beduan delok ado di jagungan, ketemu tanggane takok, kan asik delok ado. Tapi dia rasa akrab. Jebule asik guya-guyu ngrasani tanggane. Tapi delok ado, cek Islami ini saling senyum iku ibadah. Bareng kok rungokno jebule senyume iku ngrasani tanggane. Mulane jare Imam Syafi'i, wong delok kok kowe ngaji tafsir Jalalain, delok ado kan wapi. Ngaji maknani. Ora usah parak-parak. Kenapa sergap ngaji? Imam rumah nganggur. Ora ditakoki, sapa yang ngaji yo. Ngaji delok ado. Masyhur syair Imam Syafi'i itu manusia itu kayak bunga mawar. Jadi nambut delok ado iku indah, nek cekel iku kasar ono ri. Manusa yang ngoten. Mane pacaran iku asik, ora rasane. Kederan iki ae mlane kula kiai lah ora seneng bodheran aku. Kowe lah yo ora kuat aku yo ora kuat. Derek Gus siap. Turu ini gue cari sop.
Paham gitu, melalui wong ngaji ilmu ahwal, ya itu sudah trennya manusia seperti itu. Dzalikat dinul qayyim. Walakin aktsara nasi tetapi nek agak dia manusa ai kufar Makkah tegese kafir Makkah la ya alamuna kurang ngerti sapa kafir Makkah tauhid wa ing tauhid kira. Wong apik ku sapa muni bina kang balik kabeh ilahi maring Allah rajina tegese balik kabeh ilahi maring Allah taala. Iman dalam perkara amaro kang perintah sapa wa taala bi ing mawana hal nyegah sapa wan sanima. Utawi dawuh iki ku halun dadi hal min fa'ili akim saking fa'ili lafat akim. Muni bina iku hal sangka kata napa fa'akim, tapi itu janggalnya fa'akim mak mufrad. Mukhatabe mufrad kanjeng Nabi Muhammad. Munibina napa? Jama'. Berarti khale jama' tapi sahibul khale napa? Mufrad. Mulane dijawab Imam Suyuti, khalun min fa'ili akim wa ma urida bihi. Manane khal sangka lafat akim lan sing terkandung ning lafat akim yaiku khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Kalau Allah ngitopi kanjeng Nabi berarti padha karo ngitopi umat. Wamalan perkara urida kang den kersane apa mabi lan akim. Akimu tegese nglakoni sira kabeh. Wa taqulan wedya sira kabeh ing Allah khaufu tegese wedya sira kabeh ing Allah. Wa akimu lan nglakoni sira kabeh salat ing salat wala takun lan aja ana sira kabeh lan musyrikin setengah sanjang sing musyrik kabeh. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Wong musyrik ku sapa? Ya minal ladzina iku wong akeh. Utai ladzina badalun dadi badal bi adatil jari kelawan baleni huruf jar. Farroku kang podo misah-misah atau kang podo gawe nopo, apa kang gawe perpecahan sopo ngakeh dinahum agama mereka. Wong Islam ora ono sing pecah kan. Wong Islam itu apapun ono Syiah, ono NU, ono Muhammadiyah, ono Wahabi, ono Idrisi, ono. Mbok takoki pangeran tetep Allah, nabine Nabi Muhammad. Mulane ning komunitas muslim dunia sing masalah Ahmadiyah tok, mergo ketambahan sing Mirza Ghulam. Makanya Arab Saudi itu orang Syiah itu di Arab Saudi masih boleh haji, tapi kalau orang Ahmadiyah nggak boleh karena orang Syiah pun masih Tuhannya Allah, Muhammad nabinya masih satu. Yang beda-beda agama itu hanya Katolik, Protestan, terus Anglikan itu memang benar-benar beda Tuhan. Kalau kita ini enggak, ya tentu kita beda politik. Macam-macam, tapi itu kan enggak prinsip. Yang prinsip dalam agama itu kan Tuhannya umat Islam siapa? Seluruh umat Islam. Oh. Makanya yang dikritik pisah-pisah itu hanya non-muslim. Paham ya? Jadi kita ini pisah mau majazi dong, enggak hakikat majazi. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada ayat NU, ayat Muhammadiyah sampai ikut titinan. Astagfirullah khairat. Oh dari Muhammadiyah, tapi nak NU senang dari no? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Makanya sampai jadi guyonan tuh ada orang NU pemuda NU enggak muda. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ditambahi taala kan enggak ada sunnah Rasul. Setelah itu ada pemuda Muhammadiyah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking mangkelnya. Tadi warahmatullahi kok ditambahi. Dia menyayangi warahmatullah tanpa ta'ala. Itu hanya anekdot, tapi itu cerminan bahwa yang penting kita ini beda. Tapi akan selalu ada orang-orang alim yang biasa. Dulu Kiai Fakih Mas Kumambang itu gurunya Mbah Zubair. Mbah Zubair itu abahnya Mbah Mun. Dulu alim-alimnya orang Gresik itu namanya Kiai Fakih Mas Kumambang. Itu beliau itu nggak mau kentongan, kalau kentongan itu Nasrani. Soalnya dulu kan zaman ada ide adzan kan sahabat menausul kentong ya Rasulullah. Kata Nabi nanti mirip orang Nasrani. Api nanti mirip orang Majusi. Kalau trompet wah mirip orang Yahudi. Pas ide itu ada sahabat lari-lari mimpi diajari adzan. Terus mimpinya sahabat tadi dipakai napa? Adzan Allahu Akbar tanpa kentongan, tanpa trompet. Tapi kiai-kiai alim di Indonesia wali songo pakai beduk, pakai kentong. Dan itu ditentang juga. Sebenarnya yang tentang itu tidak hanya Muhammadiyah, tidak hanya Wahabi. Di internal orang-orang alim ya banyak yang tentang. Kiai Fakih termasuk yang tentang itu. Kiai Fakih itu Gresik tapi yang ikut jalan mana Kiai Fakih itu yang ke Tuban, di Paciran gitu. Jadi gak sing terkenal itu, sing Tanjung Kodok itu. Apa tuh istilah itu sing Nggih Paciran terus terkenal, yani Tanjung Kodok yo. Napa nggih, Pak? Kok boten lampungane nggih maksudnya terkenal.
Sedayu. Wah, senang tulanan. Sampai dulu itu ketika Mbah Mun muda itu, Mbah Fadl itu yang beduk. Muridnya itu pinter, masyhur, guyonane kiai-kiai. Jadi kantong dibungkus mbek sing ada beras goni, goni sing lomba lari karung itu. Bareng kiai ini teko, wae tidur, tong tapi suarane ra pati. Tong bid'ah. Mboten Mbah niki mun kula bungkus. Goni, kula entuk goni. Mboten entuk. Jadi ning dunia pesantren itu wong alim-alim wis do iso gitu. Walhasil singkat cerita Ki Fakih Mas Kumambang itu masyhur. Terus kados Mbah Sahal itu ngaji Mbah Zubair ngaji Ki Fakih Mas Kumambang, Ki Fakih ngaji Mbah Mahfud Termas. Ki Mbah Mahfud Termas ngaji sing aran Ki Anatu Tolibin Said tapi bakar sinten? Sato. Nah, Mbah Mun ngaji Mbah Karim Nirboyo ngaji Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Mahfud Termas. Jadi idenya itu di Mbah Mahfud Termas. Cuma ngajinya di Mekah, bukan di Termas. Yang Termas sekarang itu yang adiknya Mbah Mahfud. Jadi yang Julia sana itu duriannya Mbah Dimyati, bukan Mbah Mahfud. Nah, itu murid-murid yang alim-alim itu beda-beda. Termasuk Mbah Hasyim mentoleransi, tapi kalau Mbah Fakih enggak. Mau tenan kentong. Dibantah mbek santrine, mulai dhisik santri senan bantah. Mbah nek ana kentong ngomong krungu adzan piye nek ape salat. Mbah wali kadang metu gayane, aku fakih. Mosok adzan kalah mbek kentong. Ndekne adzan kok Mas Kumambang wong sak sedayu sak Gresik sak Lamongan krungu kabeh. Dadi kerawate ki fakih tau adzan sak kabupaten krungu. Mosok adzan kalah mbek kentong. Adzan. Nak speaker kan sak rong desa tok, sak kabupaten. Mulane wong alim kudu kartu ngamuk bareng, nek ngamuk ora keramat-keramat. Tapi balene ya ora iso pisan. Mulane wong kudu ono ngalime. Ya wong alim macam-macam, keramat itu macam-macam. Jadi aku lho niku pondok kula ya ana kentong. Biyen bapak nggih kentong. Ya tetep kentong. Kula nak takoki, jare kentong ku nasrani. Sing wae nasrani iku apa jenenge? Kelontengan iku larang kok. Iku murah kok preng ora ono dadi. Lah iya sing mirip nasrani kan apa? Kaya kentong yo. Lonceng iku preng. Ora padane ning ndi. Kowe sing nuthuk iku mirip satpam yo ora mirip gereja ora. Kan mirip satpam sing nutuki ana banjir ono. Umpama Nabi pirsa iku dipadakno wae satpam ora wae wong gereja. Entuk iku salah. Lho iya sampe jajal lho. Kowe ben Nabi kenal aku lama kira waro satu lagi ya. Tes wis. Padanane kentongku iku ambek gereja karo ambek wae gerdu satpam apa? Pos kamling. Iku mirip di. Pos kamling ora mirip blas. Cek Paus Yohanes ning gone Italia takoki, ini mirip dak dengan milik Anda? Ngono kok wesi larang terus wapi terus wah iki kentong kadang kok bongkotan sing wis meh rayapen itu terus beda apa sama? Beda. Mun cara kula ora setuju darani bid'ah piye wong barang elek kok geger. Tong. Jamaah. Ya supaya orang mirip Nasrani teman-teman, kangkang nak mangan ya takon dong mangan. Sebenarnya enggak mirip napa? Jadi dulu kiai-kiai yang beda bahasa Kiai Fakih itu udah sering gejol-gejolkan. Ya cuma ana sing kebablasan. Sing bazar masyhur Badil Mbah Damanduri Sampang. Dia terkenal wali tapi ngawur cara syariat. Itu dia pakai kancing emas masyhur. Lama saya sarang kan syariat kan enggak seneng. Mbah jenengan wong lanang ngangge masak dosa. Dosa iku nak aku sing seneng Mas. Iki masih sing seneng melok aku. Kena kiai syariat terus kacau. Jadi ya dhisik mulai dhisik gejol-gejolkan. Wah, ya repot. Memang begitu kan. Nabi itu enggak boleh senang perempuan. Karena termasuk khasnya Nabi itu disenangi perempuan. Masyhur, sing edan Nabi Sayyidah Khadijah, ku edan kesemsem, kepengin dirabi Nabi Muhammad. Sofia itu anak rojo cantik, dia ikut perang bapaknya itu saking terkenal. Ono wong ganteng jenenge Muhammad. Dia kepengin roh melok perang, kepengin roh wong kok ganteng. Terus bareng roh Nabi ganteng donga yo kalah.
Kau nak kalah ditawan jadi amat. Jadi nggak bisa kamu mengatakan Nabi itu terbebas dari dunia perempuan. Nak seneng ya, tapi nak disengi. Ya saya kira Nabi Yusuf Zulaikha sing edan seneng Zulaikha dan Nabi Yusuf. Jadi kena warasatul anbiya, darah sing seneng kok ya. Tapi disenengi loh, orang seneng ya. Oh masyhur itu dulu. Mbak Jati Mbak Gelang itu istri yang kesekian itu ada yang minta dinikah. Kau kepengen dunia ini manfaat. Nak kowe kan gak udah boleh rondo, ngerayu terakhir ngancam, jejak kiai ra gelem kuat. Iku gak warasatul anbiya kok terakhir ngancam bareng. Gak gelem tak wayo urip pemrak baru kalau ora ngene iku dhisik Nabi ku wong wedoke sing edan sempurna. Masyhur kaya Sunan Bonang senengane tirakat. Iki kafen putri Cempoe wedan nunggoni sak metune. Sunan ngejajal guys, sholat sikil sitok. Insyaallah orang minggu semua wedok teko ngenteni. Sikil sitok lho syaratnya. Sunan Bonang dikasih sikil sitok lho. Sitok kan. Dapat tenan sholat nganggo sikil. Sik. Bu putri Cempo ngenteni, saking kepingine dirabi. Saiki ora iso. Wong-wong wae aku do golek-golek. Terakhir lewat ancaman mah. Lah kan ngono rayuan. Iku ora satu anbiya, tapi tetap halal ya. Halal tetap halal, tapi aja mengklaim iku warasatul anbiya. Ngono to dadi sing nganti para anbiya iku do sopan. Nabi ku nyen menarik. Nabi Musa itu datang ke Nabi Syuaib. Kamane teko asline ra niat teko. Kemudian hasil membantu dua perempuan putri Nabi Syuaib. Bareng Nabi Musa ganteng langsung. Ya abadi stajir. Pak cah nom niku sewa. Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Tapi Nabi Syuaib langsung paham, nak putrine ku seneng Nabi Musa terus ini uridu an ungki haka ihdabnatayya hata ini ala antajuroni samania. Ora usah ora tak sewa tak rabeno kowe. Artinya Nabi Musa sing seneng ta putrine Nabi Syuaib seneng. Jadi di antara ciri khas Nabi ku wong wedok roh Nabi ku mesti seneng. Nabi ku nate beat wong kafir sing termasuk Hindun sing nate ngunyah-ngunyah jantunge Sayyid. Iku roh Nabi langsung iman Hindun. Baru di beat Umar mo, alim mo. Kudu kowe dhewe mak. Jajangkan wong pernah bulik. Mulane Nabi gak pernah mewakilkan beat perempuan sama Sayyidina Ali sendiri. Mergo ora gelem. Mulane ning fikih kita bil ikhtilaf lanang wedok kumpul piye. Akhirnya istisna illa di hajatin. Perkarane ku. Tapi hajatin Nabi syariah gitu. Nah hajatem kan sabaniyah gitu. Jadi Nabi ku menarik. Hindun kurang gendoni. Hindun itu pas perang Uhud itu sing nyewa Wahsy supaya mateni Sayyid Hamzah. Jadi Wahsy ketika Muslim cerita, aku Umar, kode Umar, kowe roh kowe liwat ngarepku, tapi rata suduk lah atau apa? Wong kontra itu nek mergo Sayyid Hamzah itu diduga membunuh keluarganya Hindu, diduga tapi. Padahal yang bunuh itu hakikatnya ada Umar, ada macam-macam. Walhasil akhirnya siapa itu? Hindu itu ya. Hindu itu fokus nyewa budak dilatih. Kowe nak manah kidang Melayu kena tau, kena. Tahu ra kena, ra tahu. Aku iki wong Bedui, urip iku kok baru. Kidang Melayu kena. Kok meneh medusa. Jarake piro sekian kaos, sekian wis pokoke walhasil disewa. Pas Sayyid Hamzah duel ya sebenarnya bukan karena siapa Wahsy hebat, pokoknya pas Sayyid Hamzah duel dipanah gitu. Orang panah saking mangkeli Hindun masyhur dikunyah-kunyah. Nah Kila Hindun itu menduga yang membunuh Handullah putranya itu siapa? Hamzah. Ketika Rasulullah itu Hindun melihat Nabi iman ketika Fatu Mekah di sofa itu di gunung sofa, Nabi ngendikan kan di atas sofa. Ini pentingnya tarikh. Itu wajah Nabi itu gak mungkin. Mana dorofi wajihi alimak nagu laisa biwajin kata. Orang lihat Nabi itu pasti yakin kalau dia itu pasti Nabi, tidak orang biasa. Saking tadi auranya. Mukmin, bareng mukmin PDBA diwakil orang gelem kudu Nabi dhewe. Mulane Quran ya ayyuhan nabi idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka, Nabi sendiri yang apa? Membiak. Allah yusyrikna billahi syai'a wa la yasrifna wa la yasnina wa la yaqtulna auladahunna. Ini mulai masalah. Ya nduk kowe tak biat ora oleh sirik, ora oleh maling, ora oleh nyolong, ora oleh mateni anakem. Ora oleh mateni
anak. Ketika mulai wala yaqtulna auladahunna, kalian perempuan enggak boleh membunuh anak kamu. Itu langsung usul. Ya Muhammad, itu tidak mungkin. Anak-anak kita mulai kecil kita rawat, setelah besar kamu bunuh, iya. Kalau kita yang bunuh enggak. Robbena hum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Nak cilik tak rumat iyo, gede mbok pateni. Orang ngarah kene sing dia berkode itu, alhamdulillah itu anaknya dia pas umur ABG puber besar umur 12 tahun dikon melok perang Badar, delalah terbunuh. Info yang beredar yang bunuh itu Hamzah. Akhirnya mangkel dengan mana meni robbena hum sigharan wa qataltuhum kibaran. Terus sekali Nabi mengsem, kemana ya jangan, sempat ini kurangku, salah melok perang jaro, tapi Nabi kan gak tahu ngetikan sengah. Cara kowe sing dadi Nabi yo, salah melok perang, sing ngongkon, tapi Nabi kan orang kowe, mulane kira dadekno Nabi rusak aku. Nabi ngoten mencem tok, mengsem ngono tok. Itu ada sahabat yang guyon di pinggir. Jadi sempat ini aku jadi itu, ya udah guyon, niru Hamzah jadi udah cocokan, tapi kan harus kelima. Jadi Nabi main sempat badan dijawab. Tapi Hindun pun tidak mengurangkan imannya mergondelok wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak imannya Khalid bin Walid itu pertama iman itu gara-gara perang Uhud menang dia perang, tapi sempat rawajah Nabi. Sudah pikiran Muhammad pun Nabi tenan. Aku gak iso mungkiri, gak seneng dia ora iso. Nah, makanya terus disebut qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Saya itu tahu mat wong kafir itu nyusano kowe, tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Karena kalau melihat wajah Nabi itu pasti mereka itu iman. Tapi manusia semua kan punya hitung-hitungan. Nah, aku iman dari Abu Lahab, biasa ketua aja anak. Dua lagi perkara wis anggere fungsi hasad itu wis hasad min inti anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Mereka iman, tapi setelah tabayyana lahum hak sebenarnya yang benar mana itu mereka tahu. Tapi mereka punya perhitungan kalau iman nggak jadi anak. Itu yang mereka tidak mau. Tapi kamu jangan ngira bahwa orang kafir itu pernah membayangkan Muhammad bohong, nggak pernah. Mereka tahu Muhammad itu nggak pernah bohong. Makanya mereka bilang ma jarabna alaika kadiban. Saya tidak pernah Muhammad melihat kamu bohong. Tentu mereka manggilnya jangkar Muhammad. Tapi di hati mereka itu iman. Itu masyhur. Sama nak ceritaan ini satu kejadian dulu ya dan tambah iman dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu baca Quran begini, kalau masih ingat ayatnya. Nabi baca Hamim Tanzilum minar Rahmanir Rahim, kitabun fussilat ayatu Quranan Arabiyyan liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira, itu dibaca terus sama Nabi. Itu ada Umayyah bin Khalaf, ada Walid, ada pokoknya dedengkot kafir. Nabi masih periode Mekah, Nabi masih lemah. Ketika Nabi baca itu di depan Ka'bah, di depan mereka, fa'in a'radu fakul angkartukum so'ikotam mithla so'ikoti adu wasam. Jika kalian menolak iman kepada saya, maka kamu akan saya peringatkan azab yang menimpa kaum Ad dan kaum Sam. Iku Nabi langsung mulutnya ditutup ke umatnya. Ansyuduka billah birrahim. Muhammad, saya minta sekali atas nama Allah dan kita ini masuk keluarga kamu. Jangan teruskan keinginan kamu menyiksa kita kayak zaman kaum Ad dan Sam. Ya Musa kok dipasutno wedi. Tidak bariku mulai. Lho kowe iso ngono piye? Muhammad itu nak maksudnya aku mandi. Tapi ya tetap kafir. Ini menunjukkan Nabi memang figur yang unik. Makanya orang kafir itu nggak bisa tenanan musuhin Nabi ku ra iso. Wong dekne ku percaya nak iman. Cuma ini kan kepentingan politis tadi. Kalau saya iman jadi anak apa? Anak dua. Makanya Allah ngendikan saya tahu Muhammad orang kafir itu menyusahkan kamu. Innahu la yahzunukal ladzi yaqulun. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat mereka tidak pernah mendustakan. Karena untuk orang dikatakan dusta itu kan nunggu reputasi masa lalu. Dan masa lalu Nabi Muhammad enggak pernah dusta. Sehingga orang kafir pun ya mau tidak mau harus percaya. Contoh lagi Fir'aun. Fir'aun itu kalau ada masalah berat dia tidak bisa menyelesaikan. Ya datang ke Musa. Musa, kapasitas Tuhanku tidak cukup untuk menghilangkan semua musibah ini tidak cukup. Lain kasyafta an-rizsa lanu minan nalaka walanur silan nama akabani Israel. Sudah ngomong pangeran namanya. Urusan ini gak cukup. Mesti kapasitasku gak cukup. Pangeran namanya kon apa? Kon hilang.
Ngakoni dene ra pangeran sejati ngakoni. Nabi Ibrahim, para meneh Namrud. Namrud itu lungguh ning kursi singgasana ditonton wong akeh ngobong Ibrahim. Buar ngabis bulat-bulat didelok ben Namrud. Ngudekne kok dhuwur, wis wae strategis. Roh Nabi Ibrahim itu tenang-tenang ning jero geni. Ijek mangan kurma terus mau kipasan perkara runtusan dikasih Jibril besok. Bareng bar diobong kabeh Nabi Ibrahim kan mlaku. Mlaku parani Namrud. Piye aku kok rapopo kok selamat jare. Jawabe Namrud tuh, kula nu gadah tarae. Nikmar Rabb buka. Pangeran tenan, pangeran. Nah Namrud tuh ngene, nikmar Rabb. Pangeran asli. Maksudnya nikmar asli. Jos. Makanya saya mohon yang teman-teman saya di sini yang sedang jadi kiai, ora usah susah. Nak digedhengi wong fasik. Wong fasik gedeng kiai atine ora. Gak ono fase sing dicecet-cecet, misale maling gedeng kiai kan wong fase gedeng kiai, tetep ning atine. Jom, dadi wong Mbak Mustofa itu mesti ngono ning atine. Wes gak mungkin ora tak jamin. Muskulu mauludin yuladu alal fitrah. Manusia itu fitrahnya pasti benar. Ono gak maling dicita-cita anake dadi maling mesti anu iku lho Pak Yai iku sing biasane musala. Senajan to ning uripe gedenge pol kiai. Tapi nak cita-citane itu saya kayak maling kepen mantu santri apa mantu maling? Jawab santri itu. Makanya kebenaran itu pasti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ketika barang hak muncul pasti yang batil itu hilang. Maling pun, gendho pun, lonte pun mesti ngakui fungsi orang soleh. Nah, saiki agama ulama sing detailnya ten iki jarang, sing purun nerangno detail. Mungkin ulama banyak sing kersa nerangno detail jarang. Kaya mau termasuk faktor ngaji ku undangan. Waktu nentek gue ngelom sing undang, jadi akhirnya gue ngaji tenanan itu. Nah, kalau kan apa ngelom sopo, undang negeri ora jelas. Sing tanggung jawab ora jelas. Justru gue ikhlas gue ngaji. Dileng-elengi ayat Allah apa nol. Allah tahu bahwa kamu Muhammad susah oleh komentar mereka, tapi hakikatnya fa innahum la yukadzibuna. Makanya Fir'aun akhirnya ya amantu annahu la ilaha illalladzi amana bihi banu Israil. Saya itu iman enggak ada Tuhan kecuali Tuhannya Bani Israil. Jadi ngerti ya, dari zaman ngerti. Makanya kenapa agama Islam itu ada di Eropa, di Amerika, di mana-mana. Karena percayalah, nurani mereka, akal mereka pasti lebih mudah menerima konsep Tuhan satu ketimbang Tuhan macam-macam. Mun aja nanti. Nah, kita jadi kiai orang fase gedeng, percayalah mereka didik anaknya pun nggak ingin fase kayak dia. Cung Pak Yai, cung Bapak wis ngene tok Bapak wae. Liyane ojo. Sebetulnya kan kita diterima itu banyak sekali. Kiai ini segampang mutung. Kiai ini bukan gampang mutung. Jadi nak kan coba Indonesia ini. Gak ono nabi loh Indonesia. Wong Islam mulai minal masyriq ilal Bapak ini iso maca Quranane melok Iqra, iso maca Quran melok qiraati iso maca Quran. Atas bapake poso. Lah kok poso, Pak? Biasane ora poso. Isin Gus, anak wis poso iki cilik. Kok anake melok TPG. Daerah kula teng mboten sing teng pas desa kula pancen pesantri. Daerah-daerah abangan karo TPG wis terus bapake do poso gendong anake. Kok anake poso, melok TPG bapake urung melok poso. Lah niat, yo ora niat Gus pokoke poso ngono. Oh iya. Aku takok iki sah Gus, sah. Ben apik yo ora sah. Soalnya serau sabuk ngono mbok fikih tapi itu niat ngene ah saudara tapi itu niat bar kok kanggo santri wah bangan nang gak mangan yo sah wah angel tem paham ya karena agama ini agama fitrah pasti kecenderungan manusia bela yang benar fitrah tawahil lati fataran nasa napa alaiha la tabdila napa li khalqillah. Jadi sing beda-beda itu non muslim. Nah wong Islam masih sawangane beda ning usuluddin tetap sama. Ini ku pangerane Allah Subhanahu wa taala. Fiktilafim ing dalam oleh bedane alladzina kafaru fi ma ing perkara ya buduna kang nyembah sapa alladzina kafaru ing ma. Wa kan lan ana sapa alladzina kafaru usia aniku pira-pira napa kelompok. Firaqon tegese pira-pira firqah fi dalika ing dalem kono-kono adin. Kulo hisbin saben-saben kelompok. Minhum sangking alladzina kafaru bima kelan pendapat atau bima kelan pegangan latih kang ana ing lan sandinge ladina kafaru indahu murad ladina kafaru iku farihina iku seneng kabeh. Semua kelompok merasa benar sendiri. Mereka bangga dengan pilihannya sendiri. Masruruna tegese seneng kabeh.
Wa fi qira'atin yang siji qira'ah te dawuh faroku. Jadi ora minal ladzina farroku tapi apa? Minal ladzina faroku dinahum wa kanu sia. Manane faroku taroku tegese ninggal sapa wong-wong adinahum ing agamane wong akeh alladzikang umiru kang den perintah sapa ngakeh dilan.